Arui ngayā apam hili rāzangkahai nathum saikorali rimeithuida Khristawui mingli ringkaphā salam midalei. Ina khayāshi khangayi TBCA Women Union wui Chairperson, Executive bing, Women Union wui Secretary, TBCA wui President, Executive Secretary, ishi cabinets bing, rāzangkahaiya churches wui eina rāzangkahai yaokahomabing, yaohomshinmibing, deacons bing, langmeida aja host sāmida khalei Phungcham Baptist Church wui yaokahoma, deacons bing, ramunga, kala delegates nathum katongawui mangāli, arui ngayā hithāda khanganing samkaphang hi rimeithuida Varivarali ningkashi mingai. Kala rāzangkahai nathum katongalila iwui ningkashi ringkaphā phongshokdalei. Aja ngayā hithāda avangarā kachungkha kazipda khalei hili khanganing hi iwui vang mataimeikhārda Varivarali ningshi. Khiwuivang khala jilaga, aja nathumwui mangāli nganingda khalei, nathumna naomayara hokapai iwui mirin, ishāvāwui seihā kasā mangā eina aja i hili nganingda khaleina. Chieina, aja hili avangarā hiyākha kazipda khalei hi iwui vang ringphānai. Kala ava nathum saikorali iwui ningkashi, kala iwui leikashi, iwui khayākashila nathum katongali phongshokdalei. Ithum Tangkhul Church li yangakha, local church li yaovāakha, ithumwui church lumkhangasak hi ina kahāng manguimara da khuiya. Local church lumkhangasak hi avangarāna sharuk chungmeikhārda khuiya. Seihā sāsei jiakha percentage hi church li rākakā tharan avangarāna chungmeishona. Ngathor service church kakā avangarāna chungmeishona. Fasting khuisei jiakha avangarāna chungmeishona. Seihā kasāli ningkasang avangarāna ningsangmeishona. Chivang nathumlila ningshi kachangkhat kho. Nathum avangarā nathumna hithāda seihā kasāli ningsangda Varivarali phāngailāk eina kazatwui vang, naongarā kayākhawui vanga nathumna maram sālaga kachihān ngasāda leiya kaji hila nathumli iwui ringkaphā ningkashi chila phongshokngai kajina. Arui chili pāshok kahai 1 Samuel chapter 1 chi ithumna shāser kahai khararchanna. Hili rāzanghai ithum Samuel, Hannahna Samuelli kathāda Varivarawui eina pokhui khala kaji khararchan hi shāser kahaina. Kashāmang maningla, ina thāda kaphaningli, kachikathā avava, kachikathā achonvava, kachikathā avāva naongarāli Hannahwui khararchan hāngkahaila zangpapamda leira. Kaman sālāk kahai khararchanna. Kathālala, ithumna khararchan hi thuklāk eina machukakha, tamkhui kapai kachungkha zang kajina hili. Ithumna shilkhui kapai kachungkha zang kajina. Hannahwui khararchan hi Samuelli, Samuel hi lairik haklāk kahai, 1 Samuel, 2 Samuel, haklāk kahai lairik akhana. Kha ithumna yangakha Hannahwui maramli chapter khanimangli sangmida. Thālala ithumna awui mirin eina tamkhui khavai kachungkha leidalei. Arui ngayā shilāk eina seihā kasāva kaji topic hili Hannahwui mirin eina ava akha sāda, shanao akha sāda, kachangkhat khamashunga seihā kasā chi khilāk khala kaji chi Hannahwui mirin eina ithum yangngarumsa. Kachi matāranglakha, ina khararchan akha hāngngai. Ina hi meeting kachungkhalila hānghaira, kha arui ngayāla hāngluishitngai. Atam akhali mi akha leisai da hānga. A hi naomayara akhamang leiya chi. Varivarali katheiya mayarnaona da hānga. Chieina thangkachida awui mirin hi, awui zimiksho hi ana kathāda haophok khala jilaga, thuikhaleoda ana seihā sāya jida, Bible pāya jida, laga thangkachida awui zimiksho chi chithāda haophoka chi. Kha ana leishilāk kahai laa mi akha lei chimo. Chieina ngathor thuikachida ana seihā sālaga Bible pākha, alila leishilāk kahai, anala leishilāk kahai laa mi china awui ngalemli rāpamlaga, awui khaishangli rāpamlaga, rāsāzalaga, awui Bible kapā chili, awui seihā kasā chili teomeikha sheikhudaida, ana machuklaga hi maphāthura da ana machuklaga bazarli shoklaga, akhara akha shoklokhuilaga, hanunglaga akhama kathāva thuikhaleoda ana Bible mapāranglaga, seihā masāranglaga, lāmi chi akhara chieina, akhungli hokkhuilaga petkuili hokhaowa jidai. Petkuili hokhailaga awui phasāli masāzi kapai distance eina haimilaga, ngathor chi ana Bible pākhui, seihā sākhui, lāmi chila awui phasāli masāzi kaji, kha awui ngalemli petli lumtur eina pamkhui, seihā sākhui kahaina bathroom li zanglaga amai matatkhuilaga, shoklaga lāmi chi chihomi. Tathang kachida ana, hiwui process hina awui zimiksho chi haophok kaji. Thuikhaleo lāmi chi hokhai. Bible pākhui, seihā sākhui, bathroom li zanglaga amai matatkhuilaga shoklaga lāmi chi chihomi, chihomi chi chimo. Naomayara akhamang leida naopa hila, ya, ishāvāna sāda khalei hiya, phāna hi. Ila rar kaji eina hithāda sāngaiya da machuklaga, rarsang maman, rarsang maman chieina, kachangchangda naomayarapa hila, shim panlaga shim tungda, ngateida shimli vāpamthui kahai tharan, anla ishāvāna sāchithei kahai chida phaningunglaga, iva Bible mapāngaimana wo chi, chi kha naomayarapana. Thāda lairik akha pāukanei. Laga seihā thāda sāukanei. Ya, ishāvā, lāmi akhala kaidai. Da makhaleiya lāmi chi vālokhuiya jidai. Kharala hokdai. Da kharala lokhuiya jidai. Thuikhaleoda ana, awui lairik chi mapāranglakha, avāvana kasā thāda, lāmi chi hokkhuilaga petkuili hokhailaga, ana pāngai lairik akha pā, seihā sākhui, bathroom li zanglaga lāmi chi chihomi, chihomi chi chimo. Naomayarapa hila, nao akha leida, naopa hina avāvana sāda khalei chi ngashan yangmaman, ngashan yangmamanlaga, ishāvāna sāda khalei hiya, khilākhala chang, kathālala, ila rar chieina hithāda sāngaiya da machuklaga, naomayarapa hila rarda, shim panlaga shim tung kaji eina, avāvana sāchithei kahai chi phaningunglaga, ishāvāna kasā chi ila sālākra. Kha iva lairikla mapāngai, seihāla masāngai, kathāosi. Oh, ishāvā lāmi akha kaidai. Ishāvā thuikhaleoda lāmi chi petkuili hokdai. Lairik mapāngaimana, seihā masāngaimana. Kha ishāvāna kasā teomei kaji i sāngaiya. Chihaoda, lairikla mapāluimana, Bible la mapāluimana, seihāla masāluimana. Lāmi akha vālokhuilaga, thuikhaleoda lāmi chi akhungli hokhai, petkuili hokhailaga, bathroom li zanglaga, amai matatkhuilaga, lāmi chi chihomi, chihomi chi chimo. Khararchan hi ina pākhuilaga, thāda ina machuklaga, ya, da mipa hiwui shimkhurwui traditions mathang mathang pass down sāda khalei yangakha, marakhaliva hi ithum Tangkhul, Vareshi ithumwui mirinlila ngaruilākda leisai. Avāvana lāmi kahok chiva, lāmi kahok china khamataiya sāda kahok maningmakho. Bible kapāli disturb sā chieina, seihā kasāli disturb sā chieina, lāmi chi kahoknei. Kha naothot, naothot tāmaman chieina, khamataiya chi hershok maman, khuishok maman, khuishok maman. Khikha makhaningapa china sakmeida khuimaman, sakmeida khuimaman. Seihā kasā eina haokaphok, lāmi kahok eina vātang jidai. Aja ithumwui society li manganāshilu. Kathāda ina church li yaozatlaga, aja ithumwui church li ithum kachungkhana, da iwui church hi kathāda seihā sākhameiya, iwui women society kachangkhat manglāli mathuklaga Varivarali katheiya society ngasāsi khala chang kada kaphaning hi machungjihaidai. Kha aja ithumwui society li saklāk eina machukda khalei khi do? Executive li ashiwui shang kathum zanghaira, masāpaimana. Ishiwui shang mazanglākmana. Kathāna hi ishi shimkhurna sāra. Kathāna hi ishi shimkhurna, tui kasing chi ishi shimkhurna sāra. Kachipa hina sakmeida khuilaga, ithum kachungkhana, da kathāda ithumwui society, ithumwui church hi Varivarali nganaimeida, Varivarali ngashikmeida, manglārinli thukmeida seihā sālaga kharinga mirin ringpaira khala kaji hi sakta makhamachuk thai. Aja ithumwui thot hili, ithumwui society li, Darkarmeithui kaji khamataiya chi, kashāng chimangna maningkachithei, kathem chimangna maningchithei, kachungkha tamkakhui china mashapkachithei, thāntheilāk eina kathān china mashapkachithei. Kha ithumwui society li darkarmeithui kaji hi, seihā kasāva kathāna, seihā kasāva ava, seihā kasāva naongalāva kaji hi, ithumwui society li darkarmeithuida leiya kaji hi ina machukkhuiya. Atang ithumna pāshok kahai tuipam chi ithumna yangakha, Samuel rākapharā atam hi Israelna ringphālāk kahai atam maningmana. Ithumna Samuelwui atam hi ungva ungvāna khamunga atamna. Kala Samuelna khanaowa ungva ungvāna. Hi Judges kaji, ungva ungvā kajiwui lairik chiwui eina continue kasāna. Arui khararchan hi Samuel hi rarkā chieina Israelwui ungva ungvāla sā, a hi marānla sā, laga ana Israelli, Israelwui thotchanli khangachei kachungkha khuirāmi jidai. Ungva ungvā akatang chili pākha Israelwui kharing kharak chi kathāda leisādo, atam chitharan Israelli awunga maleisāmana, kachichāwui mashun ning athishurda pansai. Kachichāna thāda sākhangai ngai sālaga, Varivarana hithāda ringlu kaji chila malaiser hailaga, iwui ningkhān, ina sākhangai, ina hi phāya ji kathāda chi sā kachi, Varivarawui ningkhamili mashunga yona kajipa chila mamachuk kachi, thāda iwui sākhangai ngai chi sāngaroklaga pankasā atamna jidai. Ungva ungvā chi pākha yang, thāda homahālāk kahai khararchanla kachungkha zangda lei kho. Varivarana kapangkhui kahai yur, Varivarana leishilāk eina supkakhuiya yur chi, Varivarali makatheiya yur akhana masākhangayi kharing kharak eina tangdala sā kajidai. Ithumna ungva ungvāwui chapter 19, 20 chi pākha, Levina awui angashirva awovawuili yāmungaida vāhokakhui tharan, Benjaminwui konung akhali vākhangasām tharan, chiwui mibing china shimchun sāda khalei chili rāngapon kajidai. Mayarva chi khuishoklu ngasopikahai da. Varivarana kapangkhui kahai yur chi chithāda okthui kajidai. First Samuel chapter 2, 3, 4 pākakha, athang pāshok kahai Phinehas eina Hophni hina Varivarawui khorumkhavai shimli pāngmon akha sāda otram ngatsi mamānlaga Varivarali morei sāki kaji mangachee kajidai, mathang marangki kaji mangachee kajidai, makhayak kajidai. Thāda yang, chotlāk eina, khananglāk eina, pungapālāk eina leida khalei atam hili, Varivarana Israelli Samuel kaji hi chihorālaga Israelwui thotchan hi ngacheimi kajina. Awunga maleikasā chi, Samuelna Varivarawui kakaso lungli thao neomida, khare sāda Saulli thao neomi, kakhaneli Davidli thao neomilaga, okathui katongana khangachāna wungramla semkā ngasaklaga, chili tāmeikharda, okathui katongali sokhami samphangra kho da Davidwui wungpamkhong katang mangavāmara kajiwui tuingashit Samuelwui ministry mangā eina samphang kajidai. Kha Samuelwui khararchan hi Samuelwui eina mahaophokmana wo. Naoshumva akha, Hannah kaho, preinao akhawui eina haophok kajidai. Chakka sokhami, tarākha ngashanvālaga samphang ngasaka mi akhawui khararchan hi, ngathumda Varivarawui kali, Varivarawui mangāli seihā kasāva, khipākhanala matheikhamiva, Hannahwui khararchan eina haophok kho. Hannahwui mirin chi mapaimana. Atam chitharan ithumna chiwui context chili khayang tharan mapaimana. Chotlāk kajina. Khiwuivang khala jiakha, atam chitharan nao makhaleiya shanao, naoshumvabing hiliva Varivarana maleikashina, Varivarana nothākahai shanaona da mibingna khuisai chi. Chiwui khangashei, chiwui kachot kaphungmang maningla, athang ithumna pātākahai Elkanahwui preiva angashirva Peninnahna atam kachida ali zailaga, manashilaga, malungvāt khavai sāshon kaji, thur khavai sāshon kaji, chiwui khangashei, chiwui maikashi, chiwui kachot chi phung kaji ai. Zingkum akha maningmadei, khani maningmadei. ithumna yang Bible liva exact mazangmanei, kha ithumna Midrash kaji lairik chili yangakha, hi Hebrew khareli kapikahai Bible wui Hebrew text wui commentary nei da hānga. Chili athumna kahāng chi, zingkum 19 chi, Hannahna Varivarali seihā sālaga naomikhavai khangarai hi, zingkum 19. Manakashi, kazei, thurkhavai thāda reokapam chi ana khāngpam kaji, zingkum 19. Mapaimadei, chotda leiradei. Kha thālala ina Hannahwuili thāda saklāk eina ina tamkakhuiva hi pālaga, ya, ta mikumo akha sāda marakkhaliva chang, Hannahla thāda Peninnahli malungvātlaga thāda ngakaikhala, ngahānkala, agaharanala ali leishimeihaoda, i sāsā chi chang marakkhaliva, i gahara hi iwui michangchang khavaila, thāda alila suiphaneplaga, angashirvali sāshida sākhavaila sāki jihaida i kajila thāda machukvā kajinei. Kha Bible li chi masanglākmadei. Hannahna awui kachot katonga chi Varivarali vālaga, Varivarali seihā sālaga, Varivarali awui kachot katonga chi pour out sāi jidei. Awui khangasheiwui vang, awui kaphaning mungkashungwui vang, awui khongnainaoli, awui ngasotnaoli, awui kakhā chi maheirormanei jidei. Marakhali ithum hi, ithumwui mirinli iwui kakahao, iwui ningkachāng maungkashung tharan, ithum Varivarali vāki kaji mahutliva, Varivarana somikahai khongnainao akhawui mirin chi ngashan yanglaga mashat thuihaodei. Ngakhunta khavai hotnā thuihaodei. Athumwui maramli tarākha matui thuihaodei. Iva Varivarawuili vālaga seihāva masāngai kaji, kachot chi phungmamanlaga Varivarawui sokhami samphangngai mi akhawui mirin chili ngakhunta khavai hotnā zat kaji. Hannahna awui khangashei kachot kayākha leisālala, mi akhali awui khangashei, awui makatun chiwui vang awui kakhā chi maheiror kaji, malung mavāt phāphā kaji, kha ana Varivarawuili vāzangai jidei. Varivarali seihā sāi jidei. Leikashiya avangarā, aja hili rāzanghai avangarā, nawui seihā kasā mirin na kathālākli do? Nawui seihā kasā mirin kathāda zatda leili do? Aja seihā kasā kajina church li kālaga thāda yarui ashangva seihā sāsei jiakha kasā chimangli kahāng maningmakho. Khangathum makali, nawui naowui vang, na gaharwui vang, nawui society wui vang, nawui church wui vang kayākhana chara tālaga seihā sāda lei do? Hannah kathā preiva, Hannah kathā ava, ishi Tangkhul Baptist Churches Association wui avangarābing hili, shanaobing hili kayākha zangsāni khala chang. Ina Andrea Toma da mayarnao akhawui khararchan kapā samphangai. Andrea Toma hi Hungary wui einanei. 1945 li, Second World War atam chili, ali Soviet Union shipaina, Soviet wui shipaina tukkhuilaga phātop shimli sanghaowa jidei. A zingkum 19 mang leisā kajinei. Atam chili zingkum 19 mang leisāda phātop shimli sanghailaga sāshilāk eina sāmi ji. Laga aliva solitary confinement li hai ji. Kajipava mi khipākhali, room akhali, khipālikhala khararchan masāngasakla, amangli pamngasak kaji. Laga ali 2000 li chihomidei. 2000 zingkumli masāngrangdei. Zingkum maga kateokha lāng mangāli yang chihomi jina. Ana phātop shimli kapam hi zingkum 55. Mi khipālikhala khararchan masāla, amang 55 pamlaga 2000 li ali phātop shim eina chihomihaosei da chihokashok atamli, a hi kapā thāhaowa jidei. Tuila matui phāphāhaowa jidei. Chieina jail li yangsangda khaleibing china, oi, hipa hi machiholuisei dei, pāhairava. Ning maphāthura, machiholuisei da machukta leilaga, athum chi ngasan ngaroklaga, ai, thālala, ngasanvasei da ngasan chieina, psychiatrist akhana rāyanglaga, ai, a hi pā kachangkhat kahai maningmana, makhaningva sāzaira, kala hi sāngnada tui hi mamatuithuda, tui khamatui hi malai kahai thāda leihaira. Kacho, ithumna counselling sāmiga, laga, ithumna counselling sākahaiwui thili, thāda khikha mathāmara, phāhaora, normal ungtaora da mayāngaroklaga ali phātop shim eina, ali mazatshok ngasakmana da hānga. Wheelchair li pamngasaklaga, phātop shim eina namshokki chi. Phātop shim eina namshoklaga, phātop shim eina shok khaleoda ana khi pokhala jilaga, Andrea Thomas hina yang, a kashok atam chi zingkum 75 to 76 leikasāna. Zingkum 19li phātop shimli zanghai chi. Zingkum 75 kathā, 76 kathā kai kasā atam chili, phātop shim eina shok khaleoda ili kala ringayotmilu ji. Ili mingshan akha milu. Chieina ali kala ringayot chi khuirāmi ji. Kala ringayot chi khuirālaga, khuirā khaleoda ana kala ringayot chi khangkālaga, awui azak chi yanghi ji. Second khani kathum mang jida ana khayang chi. Second khani kathum mang yanglaga kala ringayot chi haita hailaga, amaili pāng eina kakafulaga, wukkhananglāk eina, ngashailāk eina chaphaowa jida. Khiwui vang do, zingkum 55wui mangāli, awui azak khi kathā khala da, zingkum 19 mangda leilakha, kala ringayotli yangkahai, nganuizon eina leikasā, amai manatlāk eina leikasā, yaron shap atam chili, kala ringayotli kachihān puiting eina khalei atam chili, kala ringayotli yangkhuikahai zakmai chieina, 55, phātop shimli pamhailaga 75, 6 kakahai atam chili, kasāngwui thili kala ringayotli rākhayang tharan, ahuila nganirhaira, kachihānla shimānserhaira, minala pāhaira da khuihaira kaji. Chiwui condition chili ana awui amai chi yanglaga, mayangrarmada, ngashailāk eina, khananglāk eina chappai jida. Andrea Thomas wui, Tomawui khararchan chiva, thāda ithum mikumowui, akorwui zakmaina. Kachangkhat avungarā rāzangkahai, Varivarana nali yangtālaga aja, Vareshina da nana zatda khalei mirin, zingkum kayākha hairakhala matheimana. Women Society wui kathānana da zatda khalei, zingkum kayākha hairakhala matheimana. Kha kachangkhat Varivarana yangtālaga nawui manglāwui zakmai chi yangsi kachichang, ringphāni kakhanang sāni do. Nawui seihā kasā mirin, na kathāda ringlākda lei do? Aja ithum kachungkhawui vang, seihā kasā hi spare tyre thāya. Tyre chi masi vātaida shongfali mapanranglakha eina tangda, sakta makhui kaji. Kakhanang kachot marāranglakha eina tangda, seihā kasā hi thāda option ngasā kaji. Kakhanang mangli Varivarali seihā sā kaji. Laga ithum hi Vareshina da zingkum 100 lānghaira kho. Nawui seihā kasā mirin chi na kathāda okthuilākli do? Hannahva awui kachot, awui khangashei, awui makathuk katonga chi Varivarali heishoklaga, pour out sālaga, Varivarali ningtonglāk eina, Varivara na maningakha i upai maleimanei kaji hi, a ningtonglāk eina Varivarali hamsanglāk kaji. Na chithāda Varivarali hamkasangva, seihā kasāva, ava akhamang sāda lei do? Ithumna yangda kha Hannahna seihā kasā chili ningtonglāk eina, Varivara, ili cho, nawui mayākhami leikha naomayara akha milu, kahaolāk eina po kajina. Kha awui ningkatong chi, Varivara, nana mihaoda, nana milala iva, nana khami chi ina nali miluishitra kho. Awui ningkatong chi. Ina hi machuklaga Hannah hi Varivarali khangashik, Varivarali seihā sāda, Varivarali ngavapda kharing mirin kaji hiya, Varivarawui eina pokakhui mang maningla, Varivarawui eina pokakhui eina ngasoda, ithumnala Varivarawui vang chikat khavai kachungkha leiya kaji hi phaptā kasaksak kahai shanao akhana da i shānkhui kajina. Varivarali seihā sāda, ithumna Varivarali khangashik tharan, Varivarali pokhui khavai mang maningla, Varivarali khangashik hiya pokakhui mang chi maningla, pokakhui chila sharuk akha kho. Kha chieina ngasoda, ithumnala Varivarawui vangda ningtonglāk eina chikat khavai leilāka kaji phaptāshingkhui kahaiya shanaona da i shānkhui kaji. Da, kachangchangda ana Varivarali kapo chi ana chikatlākda. Naomayara Samuel hi Varivara nawui vang sālāklu da, aman saklāk eina, kahaolāk eina, awui vang aman sakmeithui kaji naomayara chi, ana Varivarali chikatlui kaji dala. Aja nawui vang khina aman sakmeithuida lei do? Khayānala? Lannala? Nawui naongarābing chila? Nawui naongarā mathāda tamkakhui kachina nawui vang sakmeithuida leila? Na mamaishikhavai kajipa hina na sakmeithuida leila? Kha khamashunga seihā kasāva, khamashunga Varivarali khangashikva, awui sakmeithui kaji chila khamashunga seihā kasā hiva, Varivarawui eina pokakhui eina ngasoda Varivarali ningtonglāk eina chikatta jikho. Varivarali mi jikho. Aja khananglāk kahaipa va yang, ithumwui society li, ithum hi seihāla sā kaji, laga thāda kakapikla kapik kaji, thāda fasting la khui kaji, mamashungmana kaji theitheilaga chila thāda sāmamān kaji. Fasting la i zatmeithui, kakapiklila i zatmeithui, seihāla i sāmeithui kaji thā, mili khamashatla ina mashatmeithui, kachangkhat khamashunga seihā kasāla chi. 2015 eina ishi pava ini hi Ukhrulli kapamphok e. 2015 eina zingkum shini kathā, laga chiwui amatak chili zingkum khani kathā Imphalli tāpamlui jina ini. Laga 2019 apeilamga 20 li khala ini kālui jina. 20 apeilamli kālui jina hili, Ukhrulli. Tashilāk eina ina Ukhrulli kākapam hili, ina thāda khananglāk kahai observation khani kathum kathei hi yang. Church la thāda kāser kho, fasting jikhala thāda zatserda lei kho. Kha shim hanung chieina khongnai khani hi thari ngapai khangarokwui, machāngarokmada, church akhali seihā sākhangaruma, shimkhur khani chi khongnai nganailāk eina khongnai sālaga mangahān khangarok tarākha lei kho. I fasting vālaga, shim hanunglaga, iwui khongnaiwui ngalei feet akhamanglala ina ngapaiwui vai machukda khalei makhalei maningma kho. Kachangkhat khamashunga seihā kasālākla? Hannahna awui sakmeithui kaji chila Varivarawui eina saklāk eina pokakhui chi ningtonglāk eina chikatda, awui mirin, kala ana pokhui kahai naomayarawui mirin Varivarawui vang sāngasak chi. Aja ithum seihāla thāda sāser kho, church la kāser kho, UBC li zingkum kathum pamsai da thei, fasting chi kathāda church la puiching kaji thā, kathāda ithum Tangkhulwui situation hili mashungmeihaira, phāmeihaira kajila makhalei thāda machuklaga, thākha ithumwui seihā kasā kaji hi mashungda phap matāthu jihaidai. Ithumwui seihā kasā kaji thāda church li kālaga, miwui mangāli pāng khānglaga seihā kasā, miwui mangāli thāda yarui katongana seihā sākha ila, thāda iwui pokhangai chi pokhuilaga china seihā kasānei da machukda khalei haidai. Seihā kasā mirin chi chili tāmeikhare. Seihā kasā mirinva thangkachidawui mirin, nawui mirin chi Varivarana ringngasak khangaiya mirinli kharing kaji hi Varivarana chi saklāk eina khui. Nawui mirinna ningtonglāk eina Varivarali chikatlaga, nawui seihā kasā mirin chi thāda church li kālaga, ashangvali vālaga, seihā sākhanum mang chi maningla, khangathum makali seihā kasā eina ngasoda, thangkachida nana ringda khalei mirin chili, i mashungmeida, leishitheimeida, pheomitheimeida, ina hi mashunga jiakha mashunga da nganingkashap, hi maphāmana, kakapikna jiakha kapika da nganingkashap. Ava, shanao, masāngasakngaina jida. Chikathā chili, khamashunga seihā kasā, kala Varivarana ningyāng ungkapaiya seihā kasāva kaji hi, chikathā chili hāngda leira da iva shitsanga. Aja ithum conference li rālaga, hi eina hankhaung tharan, leikashiya avangarā, ithumwui seihā kasā hi, thāda meeting li seihā kasā china matangsa. Thāda fasting li seihā vāsākakhui china matangsa. Kha kachangkhat iwui mirin hi, seihā kasā eina ngasoda, thangkachidawui mirin, mashungda kharing kaji hi, ithum mirin vang sāngasaklāksa. Ithumna khararchan chi pātākha, Hannahwui seihā kasā Varivarana ngahānkāmida, naomayara akha Samuel kaji hi pharākhui ngasakta chapter 2 pākha, Hannahna Varivarali ringphānā haida masot khami laala ithumna kapā samphangda. Varivarali ningtonglāk eina kapo, Varivarana ngahānkāmilāk kho. Kala ithumwui Varivara hiya sāshap pangshapa Varivaralāk kho. Leikashiya avangarābing, aja nana nawui mirinli kachot makathuk kachungkha leihaoda, nana nawui naomayarali, naongalāvali, ngasotnaowui thāda kashan kachon yangpailāk eina malomirarmada, ngasotnaowui thāda atam atamli darkar sāda khalei chi mangarinrarmimada, chiwui vang marna makhanang ngasakngaimana. Kha nana khanangki kajipava, nana nawui naowui vang nana khuktida seihā kasā maleimana jiakha, chili khanangkhamei maleimakho. Chili khanangkhamei malei. Chili ning katatkhamei maleisāmara. Athang ina hāngula, nathumwui mangāli nganingda khalei i hi, ishāvāwui seihā kasā mangā eina aja nathumwui mangāli nganingda khaleina kaji hi, iwui mirin khararchan chotlāk eina haophoka. Leimanna akhung kashungda, katam kashi hi vāpaini ka mavāpaini khala da khamachuk shimkhur eina rāi. Ishāvā hi government ojāna, kathālala leiman chungna haida tolop shimli mathāda mungkazang. Leimanwui khangashei hi nganuilāk eina thei ithumla. High school li kāda leilakha chotlāk eina rākho. Ishāvā hi lairik mathāda matamkhuimana. Zingkum khanimang school kāi chi. Ishāvā hi Tangkhul Bible pāshok theiya, Tangkhul laa pāshok thei. Chieina lāngda khikha matheimana. Kha ina nganuilaga ina phaningungching kaji akha lei ishāvāli. Ithumna ngayā sailung marakhali thui mathuk akha, ishāvā hi akhon shoklaga chaplaga, nao avāvawui aming singlaga, seihā sāmilaga, ya Varivara, iwui mai kashi thāda chang, iwui naongarābingli mai mashingasaklu. Akshimang maningmakho. Tarākha shida ishāvāna chaplaga seihā sāda khalei chi thuisākhui, thuisākhui jida. 2002 li Shillong li kālaga, camp akhali vālaga, ina Varivarali, Varivara, iwui mirin nawui vang sāuka da khuktilaga, chara tālaga, chaplaga seihā kasā tharan, first, iwui ningli azak rākazang, ishāvāwui azak rāzangda. Varivarana ishāvāwui seihā kasā ngahānkāmihaira kaji chi iwui ningli rāzangngasak. Chotlāk eina ringkakā mirin aja ishi chinaongarā teomei teomei tamkhuida, kachichāwui ot mahaklala kateoteo nganingserda leikho. Seihā kasāwui pangshap, seihā kasāwui sokhami, avangarā khangapat mangapatlākmakho. mangapatmakho. Aja conference li rāzanglaga aja ishiwui theme na ruikakhui. Hili rāzanglaga shim hanunglaga, ava akha sāda, naongalāva akha sāda, aniva akha sāda, hanunglaga iwui shimkhur chi seihā kasā eina ruikhui khavai ithum hotnāsei. Naongarā chi seihā kasā eina ruikhui khavai hotnāsei. Iwui naona khayon tharan thāda mili maphen phaphaila, mili thāda mahersangmi phaphaila khayon chi, Varivarāwuili vālaga, seihā sālaga, naowui vang khuktilaga, shimkhurwui vang khuktilaga, society vang khuktilaga, seihā sāda, ithum shimkhur, ithumwui nao, ithumwui ram, ithumwui society seihā kasā eina ruikhuilāksei ithum. Avangarā, ithumwui sharuk kachungkha zanglākda leikho. Ithumwui sharuk kachungkha zanglākda leikho. Ina khararchan hi hānglaga kupsanghaora. King George IV, England wui awungana. 1939 li, atam chili England eina Germany hi rai sāsai. Atam chili England wui awungana athumwui tradition akha lei chi, zatkhana. Zatkhana chiva khikhala jilaga, 25 December Christmas zimiksho hili, awunga hina awui ruichumnao katongali 25 December hi BBC radio li, TV maleisāmada atam chiliva, BBC radio li ruichumnao katongali ana address sāsā ji jidai. Address sāchingi ji. December 25, 1939 li King George IV na awunga kasā atamli, King George IV hi tui mathāda mamatuitheimana da hānga, stammer sāi ji. Yaruili khanganing hi ngacheelāka ji. Awui movie akhala leiya, The King's Speech da. A hi mamatuitheimada ngacheerangrang eina a hi matui khavai saklāk eina ngarāna jidai. Laga Germany eina England hi raila sāsāhaoda mi kachungkha hi ngacheelāk eina, ta kathāda vātangni khala chang ithumwui ngalei hi. Rai sālaga thāda shimānhaoni ka kajiwui khangachee lungli, athum hi 25th December hi kumthar hi kathāda rālākni khala chang da ngacheelāk eina, chihuilāk eina ngaraida khalei atam chili, King George IV na awui ruichumnaobingli hithāda address sāi jidai. Ana address kasā chi ina pāshokngai jini. A new year is at hand. Kumthar ithumwui nganaichang ithumwui thāda ngalemli rāzanghaira kho. We cannot tell what it will bring. Kumthar hina ithumwui vang khi khuirāmini khala kaji ithum mahāngrarmana. If it bring peace, how thankful we shall be. Kumthar hina chang, chingri kahai khuirāmisi kaji, ya, kayākha ningshira do. If it brings us continued struggle, we shall remain undaunted. Kha, kumthar hina thāda ithumli kachot kachāng khuirālala, ithum ning masuitālākmara jidai. Chi hāngngailagā, ana Manny Haskins na kakapi lāsem, The Gate of the Year kaji lāsem chi ana quote sālaga chieina vātangna awui speech chi. Lāsem chili khi hāngkhala jilaga, "I said to the man who stood at the gate of the year," ina zingkumwui ngavaili khanganinga mipā chili ina hānga jidai. "Give me a light that I may tread into the unknown." Ili kahor milu sai, ina makatheiya shongfa chili zatvā khavai ili kahor akha milu sai da ina zingkumwui ngavaili khanganinga mipā chili poya jidai. Kha mipā china ali hi ngahānkai ji. "Go out into the darkness." Tangkhamang chili vālu, shoklu. "And put your hands into the hands of God." Nawui pāng chi Varivarāwui pāngli sangmihaolu. "That shall be to you." China nawui vang better than light. Kahorli phāmeikhara kho, ning nganungmeikhara kho, and safer than a known way. Nana zatchingkahai, nana phumkahai shongfa akhali kazatpāli tangmang tinghai sālala, Varivarāwui pāngli nawui pāng chi misanghailaga, shitkasang eina kazat chili ning nganungkhamei maleimakho kaji hi England wui ruichumnao katongali ana chithang address sāda hānga jidai. Leikashiya avangarā, okathui hili okthuida leilakha eina tangda, katung, kakā, kachot, ringkaphā, ringkashi ithum ngashungchingra kho, samphangchingra kho. Kha chitharan kachot kachāng samkaphang tharan, Iwui mikumowui yang pangshap eina thāda ina sākhuira da mahotnala. Kha ithum Varivarāwui kaphaning chi khikhala da seihā kasā eina Varivarāwui kaphaningli hamsang theilāk eina hamsangda, seihā kasāva, ava, naongalāva, aniva ngasālaga, nana nawui shimkhur seihā kasā eina ruikakhui mangā eina, nawui khongnainao, nawui tang, nawui ram, Tangkhul vāshungda sokhami samkaphanga chikathā seihā kasāva avava ngasākhavai Varivarāna somiranu. Hannahwui seihā kasāmang chieina Samuel pharākhuida Samuelna Israel katongawui thotchan ngachei khangasak mang maningla, awui ministry manga eina mikumo katongali katang makhavaiwui kachihān, Jishu Khrista Davidwui naothot naothot eina rāpharāda chiwui kachihān khami thāda, aja ava akhamangnala i seihā mashunglāk eina sālaga okthuira kaji tharan, Varivarāna nali shichinlaga mi kachungkhawui vang sokhami ngasāngasakpai kho. Chikathā mirin ringshap khavai ithum Varivarāli thangkachida chihānda seihā kasā china khamataiya ngasālaga avangarā ithum okthuilāksa. Varivarāna somida, ishi TBCA li leida khalei, Luiramli leida khalei avangarā, achonngarā, aningarā, nathum katongali Varivarāna somihaoda, seihā kasāva akha sāda ringkashapwui vang, nana nawui shimkhur, nawui society, nawui tang, nawui ram, Varivarāwui kaphaning lung chili ruikakakhuiya chikathā pangshap nathumli Varivarāna sangmiserranu, Varivarāna somiranu. Amen.